Signal light left. Yung kanina. Side mirror itatapat sa corner. Bagal pa. Bagal pa. Sige, ikot, dandan. Huwag masyadong couple turning, baka tumapas sa gutter. Tingin ng kanan, tingin ng kaliwa, dandan lang. Okay, dandan, kaliwa. Yan. Dugtong. Side mirror check ulit. Kaliwa. Yan. Tuloy. Ganyan lang. Unang linya lang, unang linya. Huwag lalabas ng linya, iwas lang, pasok ulit, balik. Slow down. Dandan sa manubela. Pag nag high speed na, inch by inch turning lang. Dandahan lang. Baga lang. Ang bilis niyan. Dandahan. Kaliwa ha. Isang ikot pabalik. Pangalawang ikot patawid. Side mirror check.